Tere, väike sõber! Mina olen Palingu. Täna räägin sulle ühe erilise loo. See on lugu, mis juhtus minuga. Jah, minuga, Palinguga. Mul on üks vana hea sõber. Tema nimi on Toonekurg Triin. Triin elab Eestimaal, ühe punase talumaja korstnal. Tal on seal suur pesa, okstest ja heinast kõrgel üleval korstna otsas. Me saime sõbraks palju aastaid tagasi, kui ma veel mööda maailma rändasin. Teadsid sa, et flamingod ja toonekured on natuke sarnased? Meil mõlemal on pikad jalad ja pikad kaelad. Ja me mõlemad armastame vees seista ja kala püüda. Ühel kevadpäeval otsustasin ma Triinule külla lennata. Ma tõusin lendu ja lensin üle roheliste väljade, üle metsade ja jõgede. All looklesid teed nagu hallid paelad. Lehmad vaatasid mulle alt üles ja imestasid. Mis lind see selline roosa on? Tuul oli soe ja päike paistis. Ma olin nii elevil. Ma polnud Triinu pikka aega näinud. Siis nägin ma seda punast talumaja ja suurt pesa korstnal. Triin, hüüdsin ma. Palingu, hüüdis Triin ja lehvitas tiibu. Kui tore, et sa tulid. Me kallistasime. Nii palju kui kaks suurt lindu kallistada saavad. Tiivad laiali ja kaelad sassis. Oli nii hea teda jälle näha. Lähme kala püüdma, ütles Triin. Ma tean üht head kohta. Ja nii me läksimegi. Kaks pikajalgset lindu kõndimas läbi heinamaa ojale. Oja oli selge ja külm. Väikesed kalad ujusid kivide vahel. Me seisime vees ja ootasime. Vaikselt, kannatlikult. Kaks pikka lindu nagu kaks puust kuju, liikumata. Triin, plärts, napsas kala. Mina sain esimesena, kiitles Triin ja neelas kala kohe alla. Mina proovisin ka. Plärts, aga kala ujus minema. Triin naeris. Ma proovisin uuesti. Kummardusin ette, vaatasin teravalt. Plärts! Jälle mööda. Sa pead kiirem olema, õpetas Triin. Plärts! Kala oli väle. Ma kompasin ja peaaegu kukkusin vette. Mu roosad suled said märjaks. Triin naeris nii kõvasti, et peaaegu ise ka kukkus. Plärts! Lõpuks üks väike kala. See on ju pisike, naeris Triin. Aga minu oma, ütlesin mina ja naersin ka. Me istusime ojakaldal ja sõime kala. Päike soojendas meid ja tuul kuivatas mu märjad suled. See oli ilus päev. Me rääkisime vanadest aegadest ja naersime nii palju, et kõht valutas. Aga siis tuli pärastlõuna. Kuule, ütles Triin, lähme järvele ujuma. Vesi on praegu nii soe. Aga mina olin midagi muud märganud. Kaugel, künka otsas oli suur lilleaas. Kollased ja sinised lilled nii palju, et küngas nägi välja nagu kirjuvaip. Triin, vaata seda aasa, ütlesin mina. Lähme sinna, ma ei ole kunagi nii palju lilli näinud. Triin vaatas aasa poole ja kehitas õlgu. See on igav, ma käin sealt iga päev mööda. Aga mina ei ole seal kunagi käinud, ütlesin mina. Ma olen mööda maailma lennanud ja nii ilusat aasa pole ma kuskil näinud. Aga ujumine on palju lõbusam, ütles Triin. Aga lilled on nii ilusad, ütlesin mina. Meie hääled läksid valjemaks. Ujuma, ütles Triin. Aasale, ütlesin mina. Ujuma, aasale.
Me ei kuulanud enam üksteist. Me ainult rääkisime. Üha valjemini. Nagu kaks last liivakastis, kes mõlemad tahavad sama kühvlit. Triinu suled läksid turri. Tema kaelal tõusid suled püsti. Tema silmad läksid kitsaks. Miks sa ei kuula mind, hüüdis Triin. Ma tahan ujuma minna. See on minu kodu ja mina tean, mis siin tore on. Ja siis... Pah! Triin lõi mind jalaga. Oma pika, tugeva toonekure jalaga. Otse mu tiiva pihta. Kõik jäi vaikseks. Mu tiiv valutas, aga rohkem valutas mu süda. Triin vaatas mind suurte silmadega. Tema nokk oli lahti. Ta nägi välja sama ehmatanud kui mina. Vabandust, Palingu, ütles Triin vaikselt. Ma noogutasin. Olgu. Me proovisime edasi koos aega veeta. Triin näitas mulle oma lemmikkohti. Mina rääkisin talle ühest naljakast papagoist, keda ma rännates kohtasin. Aga kõik oli kuidagi teistmoodi. Me naersime, aga naer ei olnud päris. Me rääkisime, aga sõnad olid ettevaatlikud. Nagu me oleksime kõndinud mööda jääd ja kartnud, et see võib iga hetk alla anda. Mu tiib ikka valutas ja Triin vaatas vahepeal mu tiiva poole ja pööras siis kiiresti pilgu ära. Midagi oli katki. Õhtul ütlesin ma Triinule head aega. Aitäh toreda päeva eest, ütlesin mina. Jah, ütles Triin. Tore oli. Aga kumbki meist ei tundnud, et tore oli. Ma lensin koju. Ja tead, väike sõber, see lend tundus palju pikem kui hommikune lend. Samad rohelised väljad olid all, sama tuul kandis mind, aga kõik tundus hallim, sest mu süda oli raske. Kodus rondsin ma oma pesasse. Suled olid soojad, aga sees oli külm tunne. Ma mõtlesin Triinu peale. Ma mõtlesin selle vabandust peale. Miks see ei aidanud? Miks oli kõik endiselt valesti? Ma jäin magama kurva südamega. Järgmisel hommikul ärkasin ma üles ja kuulsin midagi. Tok, tok, tok. Keegi koputas. Ma vaatasin välja. Seal istus üks tilluke lind, väike pöialpoiss, nii pisike, et mahtus mu käpa peale. Ja tema nokas oli kasetohust rull. See on sinule, sädistas pöialpoiss. Toonekurg Triinu käest. Ja lendas minema. Ma rullisin kasetohu lahti. Seal oli kiri. Triinu kiri. Ma lugesin. Kallis Palingu, ma kirjutan sulle, sest mu süda on raske. Eile ma lõin sind. See oli väga vale. Ma tean, miks ma seda tegin. Ma tahtsin nii väga ujuma minna ja kui sina ei tahtnud, läksid mu tunded nii suureks, et ma ei suutnud neid enam kontrollida. Mu jalg lõi enne, kui mu pea jõudis mõelda. Aga ma saan aru, suured tunded ei anna luba sõbrale haiget teha. Mitte kunagi. Eile ütlesin sulle vabandust, aga see ei olnud päris vabandamine. Päris vabandamine tähendab, et ma saan aru, mida ma tegin ja miks, ja et ma proovin asja paremaks teha. Palingu, mul on väga kahju. Sa oled mu parim sõber. Kui sa tahad, tule homme külla. Me läheme kõigepealt lilleaasale ja siis ujuma. Mõlemad asjad. Koos. Sinu sõber, Triin.
ma lugesin kirja 2 korda ja siis veel korra. Ja tead, väike sõber, midagi sooja kasvas mu südames. See oli hoopis teistsugune tunne kui eilne kiire vabandust. Eilne vabandust oli nagu plaaster, pandud peale, aga haav all ikka valutas. Aga see kiri oli midagi muud. Triin sai aru, mida ta tegi. Ta sai aru, miks ta seda tegi. Ja ta tahtis asja paremaks teha. See oli päris vabandamine. Ma võtsin kasetohtu ja kirjutasin. Kallis Triin, tulen homme. Sinu sõber Palingu. Väike pöialpoiss ootas kannatlikult oksa peal. Ma andsin talle kirja ja ta lendas minema. Nii tilluke, aga nii kiire. Järgmisel päeval lensin ma jälle üle roheliste väljade. Aga seekord oli lend kerge. Mu süda oli kerge. Triin ootas mind talu juures. Ta seisis vaikselt ja vaatas mind. Palingu, ütles ta. Ma sain su kirja, ütlesin mina. Aitäh, Triin. See oli kõige ilusam kiri, mis ma kunagi saanud olen. Triin kallistas mind, ettevaatlikult, oma suurte tiibadega. Kõigepealt läksime lilleaasale. Ja tead mis? Triin, kes ütles, et aas on igav, seisis seal suu lahti. Ma jalutan siit iga päev mööda, sosistas Triin, aga ma pole kunagi päriselt vaadanud. Sinililled, kullerkupud ja karikakraad, kõik särasid hommikupäikeses. Künka otsas puhus kerge tuul ja lilled tantsisid. Me jalutasime lillede seas. Liblikad lendasid meie ümber, mesilased sumisesid. Üks väike lepatriinu maandus mu nokale ja Triin naeris. Sa näed nii naljakas välja, ütles Triin. Naljakas ja ilus, ütlesin mina. Ja siis läksime ujuma. Järve vesi oli soe ja selge. Põhi paistis läbi. Väikesed kalad ujusid meie jalgade vahel. Mina pidin tunnistama. Triin, sul oli õigus. See on imeline. Ja sul oli õigus lilleaasa kohta, ütles Triin. Me oleksime mõlemad ilma jäänud, kui oleksime ainult oma tahtmist ajanud. Triin naeris. Ja seekord oli naer päris. Me istusime järve ääres ja vaatasime päikeseloojangut. Taevas oli oranž ja roosa, peaaegu nagu minu suled. Järvel peegeldusid värvid ja 2 pikka lindu istusid kõrvuti. Palingu, ütles Triin vaikselt. Ma luban, et kui mul järgmine kord tunded liiga suureks lähevad, siis ma pigem kõnnin natuke eemale ja hingan sügavalt. Mitte kunagi enam. Ma tean, ütlesin mina. Ma tean, Triin. Ja ma luban, et järgmine kord kuulan ma sind paremini. Nii et, väike sõber. Mõnikord juhtub nii, et sõbrad teevad üksteisele haiget. See on kurb, aga see juhtub, isegi parimatel sõpradele. Kiire vabandust on hea algus. Aga päris vabandamine tähendab veel midagi. See tähendab, ma saan aru, mida ma tegin. Ma saan aru, miks ma seda tegin. Ja ma proovin asja paremaks teha. Nüüd on aeg magama jääda. Homme on uus päev. Täis häid sõpru, ilusaid lilli ja sooja kevadet. Head ööd, väike sõber. Sinu Palingu.